Jebale ko sebo. Oh, mukuru jebale ko. Kale sebo. Ugamba tya mukama wange. Andi bulungi sebo. Oli bulungi? Yes sebo. Mbadde bulijjo badde mpita nga wano. Naye nga ndaba boutique yo. Byagala nnyo oleeta ebintu ebyakabi. Birungi ate ze mbyejjira China. Nenga tongalo ba zino. Kano bakaita ka Nike. Nga tonungi ate bavubuka nga mujja ebikolera bulungi. Mbijja China. Ne bino ebisaati kino ekisaati nabadde nkyagadde. Kino nakirabye. Nabadde nkyagadde. Bino bakiyita Barros kiba Taiwan. Barros. Yeah, kirungi kyamaanyi. Kisumule njagala nkikube mukko. Blood ate kati kino kigenda kukolera nnyo. Twala 12 jokka. 12. Eno nyinzo ngena gitwala. Mpunya kusigali amasaati. Oh, gana. Ago amasaati. Kwambala kala ki. Sokola tego natulondemu, leta go natulondemu. Bakati, ninamu Versace, ninamu Teka. Naye oleta amasaati ag'omulembe. Zageretera. Ze bintu mbijja ngambe ngenda China. Ebisaati obiraba byabiriko ennaku zino. Saati kwe. Ogenda gitwala? Ino ngenda gitwala. Kambiteke wano bitwala. Kyotwala kyenteka wano. Kyotekawo. Kati oziraba zino ino labe eno ya empia vest oziraba okikubanyo nga mbisera bya weekend wali blood kijja kwa kikolera kinkubyeko bulungi cha tabu nayo giteka wali ogenda gitwala ngenda gitwala kano kano nako tabu kala nungi kati obera neno outfit ojambala olina kasekise ko just mugenda out wali kuchiringa ate buno bukala bwa bachala ne baba bechikala bwekiti eba kikolera bla kinkolera tekaawo ngo shopping ayogenda ku nkolo nina flight yeah, I have a flight. I think on Friday next week I have a flight na kavedo baize wakabeda mind COVID-19 wakujasi bakebera ebintu babikebera nyogenda ogenda wa ngenda Turkey. Yeah, I'm flying from Turkey. Then I'll be dropping to Cali. Okay. Yeah, California. Okay. Then I'll be dropping to Birmingham City. That's in the UK. Bro. Yeah. Mani na auntie wange abera in the States. Okay. So I living in the state Boston State. Yeah. So I love your shoes. I love do you have some perfumes? What do you put on sawa? Oh my god, I love the fucking watches. Actually, you know, when I was coming in, when I was at Entebbe, I landed in, then I saw some good watches, and then I said, no, I have some brought mine. I never akabi. Yeah. It's always on Nunji. How much is this watch? How much is this watch? Yeah, take out. So, yeah. Do you have belts? Belts, MCP. Msipi wajiri nino msipi wow no, I love it when it's mixed. Yeah, I love it when it's mixed, Lexus. Yeah, Lexus. So I love it. So I'll be tying it into my watch. Yeah, man. You know, I've lived in the States for now 6 years. Yes. 6 years in the States. Yeah. Tuina bisati bino tobikebedde na bisati bya tabu. I have a sometimes no wait. Okay. I just want to, you know, at times you have to to sanitize everything. Yeah. So how much is this shoe? I know, I won't take that one. How much is this jumper? Chijeyo kanchikujireyo wano tofayo no wait so netere yansawo njagagira bako. You know, airports, you know, in the States, zinensawo bazisela. This is Louis Vuitton. Yeah, this is Louis Vuitton. Nunja. Hotel traveling nyonyo. No, I always travel because I'm going to travel. Yeah. So now I'm going to travel. I think when I come back from the States, I'll be having that bag. Man, I love those boxers. I love those boxers, bro. I love those boxers, bro. Bring. Oh my god, I love it. You know, I was in Ohio State. Yeah, and that was Canada. And then I saw these boxers. They look so yummy. They look so dope for life. Yeah. Yeah, ngena zitwala. Bino bimala wo nabira byotwala. Gata kawo. Oh, bro. Get me some dope shoes. Nakugambye eno Nike. Oh my god. I love the Nike shoes. I love them. Nunji.
No, yeah, no, it's new. Yo, get me another pair. Get me another pair. Because when I land into the airport just like this, on a Boston airport, then I'll be. My girlfriend loves this shoe. Pack it. Pack it also. Pack it also. Yeah. Jacket? Oh yeah! Yeah! Give me the jacket, man! Give me the jacket! I know! My $2 for life! Untie it! Untie it! Small! No problem. Bro! We have money! We've got money. Your brother to rubber dove. Tukuli damu chikomera. Mbade simanyi nti. Tukuli damu chikomera. Hey. Uli mwana wa mami. Ndi mwana wa mami. Ni chapa chata kamukampala. Hey. Ogenda kumpagira. Awana wami mbane simanyi. Nzani mwana wa mwami. Tuine kata kubona bagambi bajwana. Nasomera Kampala Parents. Second ngenda ku Green Hill Academy. Okay. So, ndi mwana wa mwami bro. Have the money. We've got the money. You have the money. Mwana mtamwina na wanu byapa Kampala. Soko nyambaze muda yewe chikano kuma. Ojulia we elimo bugumu ulonale bayita infrared digital. Man, I love this, yeah. You know, in the States when it's too cold, yeah. I love it. You know, ebera summer winter. Winter, eh? Yeah. Yeah, when you have this in the winter, you know this yeah, you know when you dress like this, you see you put on this head sock, yeah, and then you know I like this guy. I like this Ugandan guy. I don't know his name, but I like the way he dresses. He does abu buligita. Ono mulenzi fikfa maker. Ayambala engoye zimbanga boxi. Azimbanga emitwe motoka. I love that bro. What's his name? Fikfa maker. Yeah. Actually, I last met him when Las Vegas. That was USA. And then, okay, yeah, but man, you have dope stuff. You guys, you have. Oh, I love that. I love this cape. The camouflage. The camouflage. Wait on fashion store. Abantu bagambe buligita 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 kugwewe nkufuna bubu. Give me those shades. Give me those shades. Oh my God, I love those glasses. I love the glasses. Na ye mendo jengambe jo chajijukire je bintu. Eh? No, we shall count. Okay. Put it all. Okay. Oli mwana wa mwami. Byaddala oli mwana wa mwami mu kikomera. Mwine chapa mu Kampala. Twasomera ku Green Hill Academy. Twasomera Kampala. Wakola information technology Makerere for 4 years. Yeah. So bro, ndeka tubalancing ebintu bino. Better kati. Wait. Gata konene ngato. And buno bugato nawo nonza another pair. Ogenda bitwala. Byonna bitwala, byonna ngenda bitwala. Okay. Yeah. So, take out. Neka tibachalibo bagambe. Tubeera no ku Phaeton Fashion Store ne Machinde nga ku Dikest Plaza. Baje batuwagire bambi. Man, I love Man, I love this shit. The 2 dope for life. Yeah, man. Give me 4, bro. Yeah, man. Give me 5, bro. Man. Sunda nnyo mugaga. Blood. Kakati tubalemu sente. Bala mutule. Wano mitwalo 2. This is 200, yeah? Mitwalo 2, yeah? Jiri mitwalo 2 2, yeah? Eje jacket because it is so heavy. Wano mitwalo 35. Anamu 2. Nkaga mu 2. Ansavu mu 2. Byonna wamu mitwalo 72. Mitwalo kale mitwalo 72. Just bino. Musambu yazo kumpagira blood. Musambu mu 10. No. Na yazo kumpagira bro. Musambu mu 10. Mitwalo 72. Nsamvu like nsamvu. Nsamvu mu 2. Oli mwana wa mwami. Oli mwana wa mwami. Newe bale kujja kumpagira Wewe bale kujja tutandika kupakinga ebintu bino Katalo. Wena ku simu yawo. Simu njirina. Mpa ku simu yo. Eki. Mpa ku simu yo. Njagala okubira. Nkwe namba? Nagwe njagala okubira. Omwana wada agenze wali ku mobile money kujja sente. Anti. Nze mbadde ngamba. Bro. Nanti so complete zeko. Nze mbadde ngamba. Kale twakulya mu kikomera
Oli mwana wa mugaga era wangana. Oli mwana wa mugaga. So complete. Wasomera ku Green Hill Academy bro. Oli wamanyi mwina sente wamwe. Mwine chapa wana mu Kampala. Bro mwina muri kimochi na bro. Oli musajja wamanyi. Yaman. Ekofile genda kunyumira eno. Ekwere wano just. Badde ngamba. To parking zino to zambale bere. So complete. Ayambala. Just wabitu wabikusedde wabitutte. Nze manyi seri empulira. Nguziza serebu. So complete. Kangende nga mami wange ampe sente. Lasta. Lasta. No, ebintu byombi agadde. Lasta. Ati sitwala bino byokubyo sasula ku bino byokubyo. Ati kangende nga mami wange. Mami ne daddy bali mu kikomera. Lasta. Mami ne daddy bali mu kikomera bya mutikola wano. Lasta. Mami mulese mu kikomera. Ogambye togenda bitwala maani. Nzija buli kimu kiteeka wano. Nzija buli kimu n'ekiteeka wano. Nzija buli kimu kisimula kiteeka wano. Tonkambuwalira. Odogera mwamwe muyibaga gas manyi mwine kikomera simanya wasomya Green Hill Academy simanya ikamara nkakaboja international muganda wange. Kyenkakasa kiri kimu. Ogenda sasula bino ebintu. Nati katika malo genda kunyambe sente. Kyukanye kimu ogenda sasula bino ebintu. Ngenda bisa naye sente mami ya ino zimpa. Ali mu kikomera ne daddy. Ekye kikomera ze binkwatako. Ogenda bisa so mwana wa mwami tusula mu kikomera. Nonsense blood. Nonsense. Njagala ogenda sasula ebintu. Omache stegezo kwa ebintu nabije masa byonna nebiteka wano. Banyongereko ne kiboxa kiri. Ate omanyira n'okumanyira blood. Omanyira blood ogenda bwe toyina jolaga bino oyina okubisasa. Nenzo manyi. Uwangambye oli mwana wa mugaga oli mwana wa mwami. Cheka kasa chichi. Arabadaba den. Weda ntunda alabadaba. Nga wachuka. Ni mwana watu afuka bana babami. Nkusonyiye bwanga gola badaba. Nkusonyiye. Kati njagala mpulirize bulungi. Uliriza. Twasomera Green Hill Academy. Bulali. Twasomera ku Kampala. Bulali. Nasomera Makerere. Bulali. Ya. Wali Green Hill Academy. Ya kukuba.